Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuri kassari wa madadikal jari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi ya nur. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumi. Adab-adab itu ialah, kita masih membicarakan tentang adab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, ana jalisu man zakarani, aku, ujar Allah, sekedudukan bersama siapa yang mengingat aku. Ketika kita mengingat Allah, ketika kita berzikir kepada Allah, maka seakan-akan kita sekedudukan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ketika kita sekedudukan dengan Allah, maka kita disuruh untuk beradab. Dan ujar Imam Ghazali semalam kan, bahwa Allah Ta'ala itu selalu bersama kita, orang yang tidak akan memisahi kita. Karena itu kita mesti beradab dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Adab-adab itu ialah, ujar Imam Ghazali juga nih, yang pertama menundukkan kepala di hadapannya. Jadi orang berzikir itu bertunduk kepala. Nah, itu dalam tariqat Alawiyin atau Alawiyah yang dinisbahkan kepada Imam Al-Faqih Muqaddam, yang merupakan tokoh sentral daripada tariqat Alawiyah. Itu diajarkan ketika berzikir itu diam, bertunduk kepala, diam. Nah, itu dalam tariqat Alawiyah. Tapi dalam tariqat lain seperti tariqat Samaniyah, nah itu disuruh bergerak. Disuruh bergerak, bahkan mereka ketika berzikir itu diiringi nasyid. Diiringi dengan syair-syair nasyid untuk mencari asyik dalam berzikir itu. Jadi nang membawa zikir nasyid itu Datu Kalampayan. Datu Kalampayan ke Banua kita ini. Sidin merupakan khalifah daripada Syekh Saman Al-Madani. Nah, jadi mana nang bujur saja keduanya. Tariqat Alawiyah diam. Nah, ketika asik, nah bergerak seorang, nah itu karena sudah keasikan. Karena sudah keasikan bergerak seorang, karena bila sudah sadar pulang, diam pulang. Nah, itu dalam tarikat Alawiyah. Berzikir itu diam sampai asik seorang, hanya bergerak seorangan, nah kada sadar keasikan itu. Ada tarikat Samaniyah dan yang semisalnya itu asik tuh lo, paling asik berzikir. Sehingga dengan asik berzikir tuh karena ini hobi untuk berzikir karena rame. Nah, akhirnya dia kawa istiqamah dalam berzikir itu. Nah, dengan keistiqamahan berzikir itu bisa diperoleh buah daripada zikir yang diistiqamahkan tersebut.
Itu. Jadi bujur haja nang mana kan kita umpati. Tapi gerakan-gerakan itu ada aturannya. Kalau lah ada nang gerakan nang pambarang ada nah gara-gara kawan di anu digipak. Ada mau nih ada aturannya. Lihat kayak apa orang berzikir, lihat kayak apa video-video YouTube guru sekompol berzikir nabungasnya. Nah baik benar tuh jangan kayak itu rapi ditiru. Amun kada bisa diam daripada nang dilihat kada nyaman, maulah hati orang melihat pun kada husu, apalagi nang orang timbul tertawa melihat seorang berzikir. Jadi mengganggu orang ngarannya, mengganggu orang kenyamanan beribadat. Jadi bila kada bisa gerakannya sesuai nang orang diam aja daripada mengganggu orang lain, mengganggu keasikan orang lain untuk berzikir. Yang kedua, adab kepada Allah Ta'ala itu merendahkan pandangan di hadapannya, tunduk ke bawah penglihatan itu. Nabi Adam alaihissalam ketika beliau diturunkan ke dunia sidin berapa puluh tahun sidin ada wani manatap langit. Ada wani sidin manatap langit. Nabi Adam mantu adabnya bukan mengatakan Allah Ta'ala itu di atas langit kada. Bukan mengatakan Allah Ta'ala itu di atas langit kada. Tapi orang yang pandangannya selalu tunduk ke bawah itu ada mengisyarat kepada ketawaduan, mengisyaratkan kepada tawadu, rendah diri, ingat asal kejadian diri dari tanah. Jadi napa hendak berharap pada orang kada ada nang dibanggakan atas diri nang ini nah kada ada lain pada sawarannya hamba Allah. Itu adalah kebanggaan yang luar biasa ketika Allah mengakui kita sebagai hamba, ketika Allah Ta'ala mencintai kita sebagai hambanya. Buktinya apa Allah cinta? Nah bagian ditafakkur juga, kita diberi Allah iman, kita diberi Allah Islam, kita diberi Allah taufik, hidayah untuk sujud kepadanya. Jadi napa nang dibanggakan? Supan kita lawan Allah Ta'ala tuh supan. Begitu banyak nikmat nang sidin julung wadah kita, tapi kita belum mampu mensyukurinya. Kemudian yang ketiga, adab kepada Allah itu memusatkan perhatian kepadanya. Memusatkan perhatian kepadanya. Bila lalau tuh waktu berzikir tuh bulikakan, belum bila ingat. Waktu berzikir tuh napa? Misalnya la ilaha illallah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Itu aja taros. Ngarannya kita hendak di mana di syuhudul af'al. Memandang dengan rasa akan perbuatan Allah. Nah apa aja yang di alam semesta ini kenyataan daripada af'al Allah. Nah jadi itu yang dipandang la ilaha illallah di hati sambil melatih nih. Di hati tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Jadi sinkron antara muntung berzikir, mengingat Allah, menyebut Allah, hati pun berzikir juga. Nah karena di saat ada lalau mahayabang kamanaka pulang lapas si hati ini kagenangan kita sadar bulikakan pulang sekira ingat lawan Allah.
Kemudian yang ketiga, mendiamkan segala anggota badan. Mendiamkan ini sekali lagi menurut ajaran Tariqah Alawiyin. Tariqah Alawiyin ini ujar guru, zahiruhu Ghazaliyah wa batinuhu Syadziliyah. Tariqah Alawiyin ini ujar guru, zahirnya tarikat Ghazali, batinnya tariqah Syadzili. Nah, karena itu ketika berzikir secara zahir orang-orang yang pengamal tarikat Alawiyin, dia akan diam. Bergerak itu ketika asik, ketika datang waridah ilahiyah ke hatinya, asik dengan Allah Ta'ala, diberi Allah Ta'ala liwar lezatnya, nah beguncang awak, beguyang awak. Ada apa-apaan itu. Tapi bila sadar dia guru, kembali diam pulang. Tapi bagi tarikat yang lain, semisal tarikat Samaniyah, itu mereka sudah mulai awal beguyang sudah. La ilaha illallah, beguyang sudah. Nah, hanya dimasuki oleh nasyid, saya kira asik. Nah, boleh juga itu at-turuq ilallah bi'adadi anfasil khalaiq, jalan menuju Allah itu sebilangan nafas makhluk. Jadi kita ini jangan menyalahkan orang. Dan sebenarnya perbedaan para ulama, baik ulama fikih, baik ulama sufi, itu adalah rahmah. Ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Perbedaan para imam, baik imam ahli sufi, baik imam ahli fikih, perbedaan-perbedaan pendapat itu sebenarnya rahmatun lil ummah, rahmat bagi umat. Rahmat bagi umat. Saya kira umat ini saling menghargai dengan adanya beda pendapat para ulama. Kita ambil contoh misalnya nang pikihnya itulah, nang pikihnya ambil contoh misalnya masalah tarbang. Masalah mencatuk tarbang itu beda tuh ulama tuh, ada mengatakan boleh, ada mengatakan kada boleh. Ada mengatakan boleh. Boleh itu kan beda pendapat, ada mengatakan sunat lagi. Ada mengatakan kada boleh itu ada mengatakan makruh, ada mengatakan haram. Nah, jadi kita misalnya empat pendapat ulama nang kada membolehkan terbang. Hendaknya ketika mengetahui kita bahwa ada ulama-ulama nang membolehkan, nah kita menghargai dengan orang-orang nang berterbang karena ada ulamanya nang membolehkan. Jadi kada mau bakalahian, kada mau bertumburan, apalagi betimpasan kada mau. Karena ada aja tuan gurunya yang membolehkan, lalu kita menghargai dengan orang tersebut. Amar ma'ruf nahi mungkar tuh, ketika kita melihat kemungkaran itu kita wajib menegur kemungkaran yang disepakati oleh para ulama bahwa itu kada boleh. Bahwa itu kada boleh. Kalau pendapat itu masih ada khilaf, perbedaan pendapat dari ulama, maka kita kada wajib amar ma'ruf nahi mungkar. Ada wajib. Contohnya lah nang kaya beselawar handap bagi lalakian toh. Lain di ini secara umum.
Misalnya kita di luar masyarakat lah. Nah, jadi kalau aurat bagi lalakian itu dari pusat sampai lintuhut, itu mazhab Syafi'i. Mazhab Imam Syafi'i. Nah, mazhab Imam Hambali itu aurat lalakian itu sau'atain, 2 kemaluan, yaitu kubul dan dubur. Karena itu kalau kita melihat ada orang-orang nang artinya di luar sana, artinya nang berselawar handap, auratnya tertutup aja tuh, auratnya tertutup, maka kita ada wajib untuk menagur itu. Kenapa ikam berselawar handap? Aurat tahulah, ada wajibnya tuh. Karena ada imam nang mengatakan bahwa aurat lalakian itu 2 kemaluan. Nah, karena kita menghargai tadi. Nah, beda kalau lingkungannya itu memang lingkungan aja di pondok, lingkungan mahsurin yang terbatas, dan kita ketahui pondok kita ini adalah penganut mazhab Syafi'i dan diajarkan pun mazhab Syafi'i. Jadi para guru berhak menegur santri-santrinya kalau ada nang berselawar handap, apalagi berselawar simpak mandi. Amun di luar sana kita ada berhak. Kalau orang mazhab mana? Kalau orang mazhab luar Syafi'i. Nah, ini daripada kita menghargai orang tuh, nah, menghargai. Jadi Islam tuh indah. Islam tuh indah, ajarannya indah. Jadi sebenarnya perbedaan pendapat dari para ulama bukan untuk kita berpecah belah. Malahan dengan perbedaan pendapat para ulama, jadikan itu alasan kita untuk bisa menghargai orang lain. Kita 4 tarekat Alawiyin, dia berzikir. Lalu ada orang 4 tarekat bergerak, kenapa ikam ada beradab tahulah Allah Ta'ala. Nah, itu salah. Nah, kan adab di sini menurut Imam Ghazali, adab daripada kita kepada Allah mendiamkan segala anggota badan. Lalu melihat ada orang bergerak berzikir, baik kamu ada beradab. Nah, ada boleh nih tuh, ada boleh. Nah, karena itu man qalla ilmuh kathura i'tiraduh. Barang siapa sedikit ilmunya, banyak mengiktirat orang. Dikit-dikit nyalahkan orang, dikit-dikit menyalahkan orang. Buya Hamka Sidin itu siapa ada kenal Buya Hamka? Alim benar tuh, ulama tingkat internasional nih tak. Jadi Buya Hamka itu Sidin menjelang akhir hayat Sidin subuh bakunut Sidin membayang subuh bakunut. Padahal Sidin kepala Muhammadiyah dah. Bakunut Sidin subuh. Jadi takunin nang murid, wahai Buya, kenapa pian bakunut subuh? Pian bakunut, ujar Buya Hamka, bahari aku membaca kitab nakai sabigi aja membaca kitab. Lalu subuh kada bakunut, bila ada nang bakunut menyalahkan, bila ada nang bakunut artinya menganggap itu tak amalkan hadis nang dhaif, menyalahkan di Pak. Nah, wah ini nakai aku Sidin baca kitab seribuan baca kitab sudah. Ujung-ujungnya Sidin bakunut. Bahkan ujar Habib Jindan nancak menterjemahkan
menterjemahkan Habib Umar bila datang ke Indonesia, Habib Jindan dah. Jadi Jisidin kai Sidin kayak Habib Jindan itu Jindan bin Naufal bin Salim bin Jindan. Jadi kai Sidin itu Habib Salim bin Jindan itu diundang oleh Buya Hamka Mahaul Abbasidin. Mahaul Buya Hamka soalnya Mahaul jualan kawitan Sidin. Aku tokoh Muhammadiyah tuh Mahaul diundang siapa yang diundang? Habib Salim bin Jindan untuk Mahaul membacakan tahlil ma'arwahi mahadiyahi daripada kawitan dari Buya Hamka. Nang ini apa? Nah ini orang bahaul kada boleh, ma'arwah kada boleh. Kenapa? Tahlilnya kada sampai juga aja, bacaannya kada sampai juga aja. Nang dibaca hingga sebuting aja wa allaisa lil insan illa masa, sebuting ayat itu bang. Wa allaisa lil insan illa masa, bahwa tidak ada bagi manusia kecuali yang gawi. Jadi perbuatannya aja nang artinya nang bermanfaat lawan inya. Mun urang nang menggawiakan kada cagaran bermanfaat, kada cagaran sampai. Amun nang kaya itu napa di kita disuruh sembahyang kifayah. Amun nang kaya itu napa kita disuruh Tuhan mendoakan. Dalam Quran ada surah napa Al-Hasyr, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Tuhan aja menyuruh malajari kita mendoakan orang yang sudah mati dengan iman. Tapi dengan imanlah sekira kita mendoakan Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wahai Tuhan kami, ampuni dosa-dosa kami dan dosa orang-orang yang berdahulu akan kami, tapi matinya membawa iman. Itu Tuhan melajari itu. Amun Tuhan melajari, mungkinkah kada bermanfaat? Mungkinkah doa kada sampai? Kenapa gunanya Tuhan melajari kita mendoakan sekira orang yang mati ini tuh diampuni? Amun cagaran kada bermanfaat dua kita. Mun kita nih mahadiah kada bermanfaat, kada ada guna, kada ada sampai. Apa gunanya Allah Ta'ala melajari dalam Al-Quran sekira kita mendoakan orang yang sudah mati dengan iman itu. Nah, jadi menghargai orang, menghargai. Ya orang mati beilang wara pandir mama nasihati bacaan kada pandir kada karuan. Orang nang bahaulan merasa kada sampai tahlilnya, hadir ngaran di sarujiran tetangga nih. Orang betahlilannya bepandir atau berenai, orang baca doanya kada maaminakan. Apa betahlil kada, berdoa kada, begitu makan panggencangnya pada orang. Apa? Ada di Barabai kasihan kawitan mati. Nah anak ni umpat nang aliran nang sarba kada sampai teh. Sarba kada sampai. Salawar aja kada sampai, tinggi ya salawar. Lor katuk inggit setengah paha kah? Tangan apa? Tangan landau. Sarba kada sampai, tahlil kada sampai, doa kada sampai, talakin kada sampai, ma'arwah kada sampai, umpat nang serba kada sampai. Pas kawitan seorang mati, ada orang jiran tetangga bailang handang bacakan Yasin sarikinya ada beriakannya, malahan lampu dimatiinya sekira orang ampih bacakan Yasin saking kawitan seorang. Malahan orang nang artinya membacakan tahlil saking mahadiah kawitan seorang sarikinya. Nah, karena dianggapnya bid'ah, dianggapnya sasat.
dianggapnya kadeda guna kan kasihan kawitan. Maka ujar Nabi, mal mayyit fi qabrih illa kal ghariqil mughawwith, dalam kitab Nasaihul Ibad adalah tidaklah mayit dalam kuburnya melainkan kal ghariqil mughawwith, seperti orang yang tenggelam nang minta tolong. Kita di kubur, kita nang dalam kubur nih, kita nang mati nih, sudah ibaratnya tuh dalam kubur kada apa-apa lagi, seorang kada daya lagi, nang kayak orang lamas, mana orang lamas kada kawa apa-apa lagi sudah. Nang diharap napa pertolongan orang nang di perahu, pertolongan orang nang di tabing sekira menolong kita. Nah, nang di tabing atau nang di kapal, nang di perahu itu, itulah orang-orang nang hidup, nang mengirimi bacaan, nang mahadiahkan bacaan, nang mendoakan, itu pang lagi. Yang kelima, jadilah perbedaan pendapat para ulama jangan dijadikan sebab untuk kita bersengketa bahualan, tapi jadikanlah perbedaan pendapat dari para ulama itu untuk kita saling menghargai pendapat orang. Yang kelima, bersegera mengikuti perintahnya. Yang keenam, menjauhi larangannya. Tuh kalau adab kita lawan Allah tuh. Yang ketujuh, tidak menyangkal perbuatannya. Maksudnya tidak menunjukkan rasa tidak puas hati terhadap tindakannya Allah. Bandak ridha kita, bandak ridha dengan ketetapan Allah, dengan keputusan Allah. Ridha itu artinya hati kita menerima, kada sangkal, dan kita kada maaduakan Tuhan lawan makhluk. Hati-hati orang yang ketujuh mula status tentang keadaan diri itu jaza bakal kasah ke makhluk. Allah Ta'ala itu liwar kada ketujuh. Allah Ta'ala itu marah sarik dengan orang-orang nang ketujuh beula status nang maaduakan keadaan diri nang kada nyaman. Tapi kalau kita berkisah tentang nikmat-nikmat Allah, mun bujur-bujur niatnya tahaddus bin ni'mah, Allah senang. Dalam hadis, innallaha yuhibbu ayyura atharu ni'amihi ala abdih, sesungguhnya Allah Ta'ala suka dilihat asar nikmatnya atas hamba. Kita dapat nikmat dari Allah, kita nampakkan. Allah senang, Allah ketujuh, Allah cinta. Ada duit, nukar sepeda motor dengan niat menampakkan nikmat Allah, bukan untuk bersumbung-sumbung, bukan untuk berharap-harap. Allah tahu dengan niat si hamba itu, maka berpahalanya, berpahala. Kalau punya duit malahan disimpan dalam laci, dalam peti, dijilat-jilat, dicium-cium, Allah ada tujuh nih tuh. Ini ada orang duit ini disimpan di laci atau di peti, karena dibuka, apalagi duit hanyar, kalau orang di bank, nah cium-cium, simpani pulang. Kalau perlu dijilat-jilat. Allah Ta'ala ada ketujuh nih tuh orang. Duit itu bukan untuk itu. Harta itu untuk tana'um, dinikmati dengan niat menampakkan nikmat Allah yang diberikan kepadanya. Berpahala orang tuh berpahala niatnya. Jangan dianggap orang yang berisi duit banyak nukar motor baik riak nih tuh jah. Lan babnya nih tuh. Ada orang nukar baju baik riak nih tuh. Lain babnya, lain riak nih tuh. Riak itu di ibadat. Kalau orang nukar baju hanyar, nukar motor hanyar, sepeda motor hanyar, dibadai riak,
salah nih tuh. Lawan tahu garang kita hati orang. Kalau orang desa bujur hendak menampakkan nikmat Allah nang diberikan kepadanya, berpahalanya. Tapi yang menang bakaluh kasah dengan sakitnya hidup misalnya, bakaluh kasah curhat di Facebook, curhat di WA, nah itu sudah al-jaza tamamul bala. Kalau kasah itu mengganapi, menyempurnakan bala musibah. Bala musibah sudah kana, bakaluh kasah dosa, dosa, dan Allah marah dengan orang-orang yang berkeluh kesah kepada selain dirinya. Nya kenapa mati berkeluh kesah tuh? Kada ridha, kada kawarida hati dengan ketetapan Allah. Yang kedelapan, mengakali zikir, ingat kepadanya. Yang kesembilan, melazimi pikir tentang kudratnya. Sekira hati takutan non Allah nih. Saat ini seorang macam ini nah syukur benar nih. Tapi tabayang Allah Ta'ala tuh kuasa mencabut taufik dari kita, mencabut hidayah dari kita, bahkan mencabut iman dari kita. Dan Allah Ta'ala memang kada berhajat lawan kita. Kalau misalnya bila Allah Ta'ala itu artinya kita ingkar kepadanya, kita maksiat kepadanya, bahkan na'udzubillah kita misalnya murtad daripada ajarannya Allah, Allah rugi lawan kita. Kada. Allah Ta'ala kada berhajat sedikit pun kepada makhluk ciptaannya. Nah, Allah takutan itu kita tak. Yang ke-10, mengambil yang hak dan meninggalkan yang batil. Yang ke-11, tidak berharap kepada makhluk. Jangan sampai kita ini kalah lawan Samud. Samud dipandiri Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman dasar bisa berpandiran Samud. Dasar bisa Nabi Sulaiman seluruh bahasa binatang Nabi Sulaiman bisa. Tapi amun mama gupran makali inna makali. Nah itu ada tahu amun itu tuh. Apakah macam itu kah bahasa Samud? Wallahu alam bang. Cuma kalau Nabi Sulaiman dasar bisa bahasa Samud. Jadi Nabi Sulaiman, ujar Nabi Sulaiman, ikam ni Samud setahun berapa rezeki ikam? Ujar Samud, sabigi ruti mayuwewe tuan kuai. Kan raja di raja. Nabi Sulaiman itu raja, artinya nang menguasai seluruh dunia. Allah jadikan khalifah Nabi Sulaiman nang penguasa seluruh dunia. Bahkan rakyat sidin seluruh binatang-binatang, bahkan angin tunduk lawan Nabi Sulaiman. Jadi Samud takuni sidin sabar rezeki kam diberi Allah saputung ruti setahun. Mun itu jadi Nabi Sulaiman ikam tahun ini aku memberi rezeki. Diandaklah Samud itu dalam kaca, diandak rezeki sepotong roti, sabigi roti di dalam kaca itu. Nah, selama setahun dilihat Nabi Sulaiman, roti itu kada habis, sapanggal aja dimakan. Nabi Sulaiman bertakon, "Napa wahai Samud, makai kamu pada setahun sebigi, napa sapanggalannya dimakan?" Ujar Samud, "Waktu ulun di luar kaca, ulun berharap lawan Allah. Allah Ta'ala kada mungkin lupa lawan ulun je Samud. Karena itu ulun wani memakan setahun tu sebagian habis. Karena tahun dulu biasa pulang Allah menjulungi. Karena Allah Ta'ala kada mungkin lupa. Sementara ketika ulun di dalam kaca, ulun berharap lawan sampian jaha ujar Samud. Ulun kada wani menghabiskan. Karena piani manusia bisa kada ingat, bisa lupa. Maka ulun makan saparuh haja. Karena saparuhnya segan tahun dudi malaran. Samud saja ada berharap kecuali hanya kepada Allah. Kemudian lagi yang ke-12, tunduk karena kehebatannya.
Yang ke-13 pecah hati karena malu daripadanya. Menggenang dosa-dosa, menangis. Menggenang maksiat, kesalahan, menangis. Dan Allah Ta'ala senang lawan hamba nang punya macam itu sifat. Ujar Tuhan, ana indal munkasirah qulubuhum, aku itu di sisi orang yang hatinya pecah. Ketika kita hati sedih, ketika hati kita itu ditimpa masalah lalu asa pusang, nah itu sebenarnya Allah begitu dekat dengan kita. Ketika hati kita ini pecah, Allah begitu parak lawan kita. Karena itu kita sering ditimpa masalah, ditimpa perkara yang maulah hati kita gelisah, maulah hati kita sedih. Itu sebenarnya adalah bahasa cinta Allah lah. Masalah-masalah nang datang maulah hati kita sedih, maulah hati kita pecah, nang mana kita merasa kada mampu mengatasinya. Nah itu bahasa cinta Allah kepada kita, agar kita segera kembali kepada Allah, agar kita segera mendatangi Allah. Allah sedang menanti kita, Allah menanti munajat kita, Allah menanti doa kita, Allah rindu dengan suara kita, di mana suara kita sedang merintih mengadu segala perkara kepadanya. Bahkan di antara hikmah kenapa doa kita lambat dikabulkan, itu jangan sangka buruk ke Allah Ta'ala. Kenapa? Karena ada malaikat balapur ke Allah, wahai Allah, orang itu orang baik. Kenapa? Ini tuhuk sudah berdoa, kadapian kabulakan juga. Ujar Allah Ta'ala, kusang haja malaikat tay, kusang haja doanya kada aku kabulakan, kulambatakan, bukan kada kabul, kulambatakan mengabulakan doanya nito, karena aku senang mendengar suara doanya, karena aku senang mendengar rintihannya. Jadi orang yang kada pengabulan doa ini jangan sangat buruk Allah Ta'ala, sangat baik aja. Mungkin Allah senang mendengar doa kita, suara kita, rintihan kita. Amun kita dikabulakan langsung, ampih kita berdoa. Kemudian lagi yang ke-14, merasa tenang dalam kehidupan karena percaya dengan jaminannya. Itu adab lan Allah Ta'ala kayak samut tadi. Yang ke-15, bertawakal, berserah diri kepada kelebihannya Allah, anugerah Allah, karena percaya dengan pilihannya, pilihan Allah yang terbaik. Allah Ta'ala itu kada akan memberi sesuai kehendak kita, tapi Allah akan memberi yang terbaik untuk kita. Allah, bila kita berdoa nih, yakini Allah Ta'ala itu kada mesti memberikan sesuai nang kehendak kita, tapi yakini Allah Ta'ala itu akan memberi yang terbaik untuk kita. Itu yakinin itu. Maka inilah sekalian adab yang patut menjadi pakaianmu di waktu siang dan di waktu malam, bersama dengan sahabatmu yang tidak pernah bercerai denganmu, yaitu Allah. Bersalahan dengan makhluk, maka engkau berpisah dengan mereka pada sebagian waktumu. Dan Allah Ta'ala inilah kayak apa lagi, Allah Ta'ala itu sayangnya lawan kita lah. Kalau kita bagaulon makhluk lah, bagaulon makhluk, sekian puluh tahun kita berbuat baik kepada makhluk, hanya satu kesalahan kita kepada si makhluk nang itu, kebaikan-kebaikan kita nang lalu-lalu hilang dalam ingatannya, hilang dalam pikirannya. Baik kita nah baik lawan orang, sewaktu-waktu kita berbuat salah, kebaikan kita tuh lenyap, ada diganangnya lagi, jadi musuhnya kita. Tapi kalau Allah Ta'ala sekian puluh tahun kita maksiat, sekalian puluh tahun kita berbuat dosa, lalu kita minta ampun kepada Allah, maka dengan satu kebaikan yaitu tobat tadi, nah
satu kebaikan, yaitu kita istighfar minta ampun kepada Allah, itu satu kebaikan aja. Maka dengan satu kebaikan tadi Allah akan menghapus dosa dan kesalahan kita di masa lalu. Adalah nang lebih baik dari Allah Ta'ala di kawannya. Empat betakon nah. Adalah nang lebih baik dari Allah di kawannya. Nah, ngatakan dah. Al-Fatihah. Suratul ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wa ala ali sayyidina Muhammadin bil akhirin. Allahumma ighfir lana wa li sayyidina Muhammad warhamna wa li sayyidina Muhammad wasturna wa li sayyidina Muhammad wajburna wa li sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka yaqinan sadiqa wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an halalan tayyiban maqbula. Allahumma la taj'al sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta wa la taj'al hasanati man Allah tajalna fina syakiyan wal mahruman. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.